Okay, finally guys, G5 app do mane appun pékom vote bilangkabong. So kapé vote bipénam ajjoko lubiyé, so video sém kapoto. Okay, appun hamba bilang, description do link dung, gígetola appun péguma vote bitok. Odok kéré guys, ngok description do link bitak, odopé gílangka, odopé gígetola dém click nam loge loge appun nolu hémpin interface ektang lenyé. So nolu ngoluk appun pékum kadan selection nangka. Sé kato guys, so lendung hé bulu. Okay, sé ngolukké appun pékup dak. Appun pékup ngo selection tak, odokké sé nokké email ID, password le mayé, so édém bulum click mapé direct signing up dopé click langka guys. Odokké guys, phone number aru password bigetola nok birthday, odokké male sel édém bulum aru selection getola nolu kindagai bong édílopé kapé selection pénamé. Odokké direct nolu process do click mapé login do click lang. Login getola guys, verify code ektang ko gai, verify code dém bum so tipilik langka OTP so. So kapotok guys, OTP tipilik getola. Odokké guys, verify lik getola nok hémpin interface lenyé. So nok mane okai dabe register kabong, register getola ako lékoda gígetola appun pégum click langka. Okay, click nam loge loge, appun pégu kolopé click nam loge loge, vote dé nok vote dé successful. So guys, appun sémpé appun pégum vote ibilangka, ngok step sém kair sugetola. Dhonyobad. Appun pégum kapé vote bitodi nolu appun kato pé screen do. So guys, émpé appun appun pégum vote bilangka G5 do. So thanks you, mane successful míloi nokké mane vote dé bíkkolo gangkabong. So guys, appun édé mistake mapé édé vote dém bilang, ngo kapé bikadi appun édémpé nolu sin bilang. Thank you.